Mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon, Martes, petsa 24 na po, kan Agosto 2021. Minarespetar na naman kami sa lambang miyembro kan familia, kasabay ang paglaom na yaong kita sa marhay na sitwasyon sa taho kaining pandemya, padagos kitang manarig asin makimaherak sa mahal na Diyos na malampasan tanaan kadifisilan ang mga naghehere lang nin COVID, padagos ng mabulong asin kita po na pinagbibiyayaan ng karahay ning salud, padagos na maprotehiran imagamit ta ini susug sa kamautan kan kagurangnan. Bicol Target na po naglalaom na yaon man kamudyan tabi may mga paradangog man. Sagkod kitang alas 4 kay alas 5 nin hapon. Babasugon mi kamo bantang kamo dyan nagbimerienda na tabi ano barangan pinagtitimo-timo. Buda pinaghanda na pamanggihan. Isiserbi mi man sa Indo ang mga informasyones asin iba pa sa paagikan mga reports dyan sa luwas. Kumpadreng Alpading Jim, kumpadreng Jomar, si Ann, si Renz, Buda si Luwens, sa Manibela si Henry Boy Mata. Sa technical control, our very own Chief Tech, the big man, Ramir Bunjing Tanay in the house. Yan po sa kuyang co-pilot ngunyan. May iba ka Bunjing pagkatapos ko. Dumang kita sa daraga. Anong oras tapos malas 5? Sundo kang sign off, ha? Iba kita duman sa daraga. Sa newsroom, pag-araw magkaining oras, ang padagos pong nag-susumada kan mga istorya, nag-aabang kan mga development national as in international. News Director Edwin Peralta. Siyempre, nakamonitor man si News Manager Mardela. Sa production, ang samuya pong Anghel, ang AM kang DZGB, AMA, Angel M. Mustasa. Sa IT, sinda po ang inkargado sa nahihiling nindong iyan na broadcast mi po worldwide, netwide, online. Yaon dyan, tandem ngunyan si Arven, Buda si Richard. Ako po ang sa indong kasarabay-sabay man si Pio Fernandez. Ray na hapon, Bicolandia. Pati na po sa pinag-abot man kan sabuyang puwersa sa luwas kan Bicol. Ale mandigdi sa Pilipinas, marhay na hapon sa gabos na nakaantabay sa samuya pong broadcast sa Facebook ang DCGB News Online. Makishare na sa naman tabi, tanganing mas dakulpaan sa tuyang mapaabutan ng informasyon. Kan sa muyang Facebook page, broadcast DZGB News Online, maray na hapon hali sa Pilipinas. Pwede man kamo dyan makapag-participar sa chat box kan sa muyang broadcast. Sa YouTube, maray na hapon man tabi. Bungkaras kan mga istorya, kumpadreng Al, maray na hapon. Go ahead na. Hapon pare daing namamatian masyado ang mga ordinaryong sibilyan sa mga rayong barangay na development sa igsasambing pagdesider man kang gobyerno sa local peace talk entry kan gobyerno asin kan mga rebelding New People's Army lalo digdi sa Kabikolan. Imbes lalo lugod naging init ang sitwasyon, ngunya na aranin na naman ang eleksyon dahil kan mga pangyayari na nariparong aktibo man giraray ang mga katugangan dyan sa Kabuldan na pigdudahan NPA yung responsable sa mga nangyaring ambos siring kan dyan sa Kawayan nito, Bunker 1, Legazpi, kan Enero. Yan sa sitio Tiko-Tiko kan Barangay Humapon kan Sarong Bulan. Asin na mga harassment pa siring ka nangyari sa Palanog Kamalig kan Aminaging Simana
asin iba pang mga nainot ng insidente. Sa rong simana, kanagbisita digdi sa Albay si PNP Chief Police General Guillermo Lorenzo Eleazar. Sa rong ini kan tinawa niya doon sa iyang mga mensahe. Alagad nakakamundo dahil daiman nin mga lokal na politiko na nagdedesider, maging ibang pribadong individual na magprintera sa lokal na negosasyon para ma-neutralize ang siring na sitwasyon digdi sa satuyang palibot. Kaya ngunyan, ang perming may kaaditan, iyo ang mga ordinaryong sibilyan na dahil matapos-tapos, kung minsan, minabigla na sa nang may mga pangyayari na involto ang duwang lado na naipit ang sibilyan at inipigaditan lalong ngunyan, narani na naman ang eleksyon. Dai ka kan maipit kumpadre nga liyaong ka sa daga mo, tranquilo, daing polusyon, gabos, daing ribok, daing COVID. Nagluluto ka kan mais, mirindahan, sumahamis-hamis na mais. Ang pagkatapos may matuktok sa imo mga magalangon. Igwang mga armas de fuego. O sa ngalan, isang maalab na pagbabati. Sus Mario Jose. Katapos, after days, o yan man sa sarong grupo. Matuktok man, maray na aga po. Maray kung nag-aagi sana, kung nagpupuruto ka na. Kung paano na baya? Kaya nga ni, aluyo na bagang problema ni Baring Pio. 50 mahigit ng taon. Correct. Kundi na iba hanggang pareta sanaan mga pistok. Solo kalas pistok baga, yun ang nga pigiidaw kan mga sibilyan. Iyo. May mga kan ma-election ba kan enot, iyo na yan sa pagsasabi kan ibang politiko. Ipupusol ang localized negotiation. Berdaw, magparapait ka kaan, magkakampanya ka sa bulod. Iyo mga para lang kinangyayari. Kaya diretso ang fight. Diretso ang fight. O to si Juma naghahalat sana sa Netherlands. Irak mo na sibilyan. Irak makan sibilyan. Sus Mario Joseph naman. Kaya ito baga si Pindato Nagoro, si Major, inagyat. Dahil nga magparadilan, magdebate na sa nagaya kita. Hindi kayo madala sa pakiusap. Marila na lang tayo. Ni Pindato Nagoro. Ano daw ito si Sir ano? Retirado na ito. Retired na. Sige. Pa yan na informasyon. Digdi sa mga layong lugar kan di Caspe City. Alarmario, di CGV. Salamat kumpadre ngal. Sa mga dagdag na istorya, 50 taon na mahigit, ano? Ang pakikibaka. Kumpareng Jim, marhay na hapon, go ahead na. Yes, salamat Happy Padi, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong barayta, delikadong marayta Happy Padi, sa mahabas, ang sarong monitoring aparato, kan P-Box, naman. na na-discovery kan DCGB News, Na. sa laog kan 6-kilometer radius danger zone. Yaon pa man. Kompleto paman para pernal. Kompleto para pernalyas. Ang aparato, may solar panel kitang nahiling. Iyo. At iba pang mga parapernalya sa monitoring. An hero-hero ka na bulkang mayon. An problema, an kudal, kaya mong takangon. Iyo baga. Ababaon. Ihiro hara bas bagan su baterya, su solar panel. O yan baga. Uyan sa footage ta wala daing gwardiya. Daing gwardiya. Mantang sa pag kalag-kalag niya to kan palibot. Ni harong dainin kon lamang. Dahil man maester yun ta permanent danger zone nga ni. Iyo nga ni sa laog na kamukan at permanent. Yan may mga nigo-nigo baga diyan sa. O igwanin mga salming. Yun o. Yung kahit na nababanggit na eksaktong lokasyon, na kung may makadangog na duman palan nga sa purok na ni. Maray nga ka ini,
kayon pa lang ito. Di strong karon ang baterya. Dahil na nababanggit na eksaktong Sige. lokasyon Aha. para sa proteksyon kanikipahe. Iyo. Alagad kung iniinteresan pa nin mahabas, Iyo. bako lamang imposible Oho. na malaog, makarog sa mga nainot na mga aparato Iyo. na nawara darakan intervensyon o pagmimiter Mhm. nin mahabas. Maray nga nita nakaretiro na si Sir Ed Laguerta. Bako na sa Ah. mamong problema ka. Hindi yun tot sa nang kwan, pero makantidado niyan. Makantidadon, milyones. Haling Japan yan kumparing Jim. Dahil manigaran na talagang makantidad ng mga kagamitan na iyan, Oho. kung sa presenting sitwasyon, nagkakanigo na pasigurohon iyan. Iyo. Kanpibok, sa pagsabing importanteng bagay iyan sa mga albayanos, Mhm. sa Lambang Saro, digdi sa Satuya, may kinaraman sa pag-monitor sa aktibidad kan Bulkang Mayon. Sana day man pag-interesan ta, makonsiyensya naman ko taan mahabas kanta. Yan nagsasalbar ang kang buhay kan tao, including subuhay kan mahabas kun Correct. igwaning Oo. alburuto ang bulkan mayon ta diyan pinagdadangog ka ito na Sir Ed Laguerta ang mga hurog-hudog. Oo, Yan, ano mhm. ron kudog kan tulakan bulkan. Yan kung Yan, nadadangog. kung i-alburuto na si bulkan mayon diyan nadadangog ni Sir Ed Laguerta ka ito. Ngunyan ang Oo. nadadangog na si Sir na Paul na Alanis. Dahil na yan, eksaktong lokasyon kung saan yan, Oho. basta kwan lang niya to, an intention dyan, maproteksyonan, Mhm. and dahil maglaog sa isip nin maabas, Roger. na admitiran yan, dakulao na bagay yan, Oho. para sa pagmumonitor, kaligtasan niya to, yan sa aktibidad kan Bulkang Mayon. Roger. Yan. Sabi pa mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jim sa report. Sana dahil man iyan tabi pagbason na mga kanina, mga ekipahe sa. Grabe naman kung may mga bas giraray kaan tabi ha. Diretso kita kan mga istorya pa. 19 minutos o kaya 12 pera na ini. Dali muna. 19, tama, 19 minutos, lapas alas 4 nin hapon. Dagdagan tan mga istorya. Dumang kita sa Premier Distrito. Kompadreng Jomar, anong nangyayari? Good afternoon. Naputul si Pading Jomar Nabien. Anong advice Tata Bonjing? Commercial muna o ayusin ang linya? Papahantay natin si Pading Jomar. Okay na on ang connection or what tabi ha? Aray na hapon sa mga taga Albay District. Buda dyan sa Daraga, pati na po sa Sentro Can Legazpi. Good afternoon sa Indo. Okay na ang connection kumpadreng Jomar. What's happening? Good afternoon. Go ahead na. Salamat pa di, marinapon sa mga parantabay. Pero, pirmi na sanang mapait ang relasyon kan sanggunian panglungsod kan tabako buda ang budget office. Oh, nata ito. Magiramduman baga pa di. Hindi ako ng mga naging problema ang sanggunian sa budget office, lalo na ito mong pag-release kan mga pundo, Nyan. mga solicitation, kung Oho. ano-ano na sana. Ito bagang Pirmi nga. naroon ko sukan na kaaging taon so igwaning para imbitaran nga ni kansang ko ni Anna dai nag-aparecir. Oo. O yan. Ano na naman ngunyan? Kunya naman, ang inaing na naman ni Kagawad July Asada, Oh. so closing allowance kan mga kaswal, Mhm. ang gusto na lamang ngayon, dahil pa nare-release. Oho. Ang mga casual and permanent employees digdi sa syudad kan Tambaco, igwang 6,000 pesos na closing allowance kada taon. Maray nga ni tamay mga cloth pa man ngunyan. So regular na kaswal. Dahil pa man naubusan ng cloth. Dahil pa man, may mga sulot pa man. May mga sulot pa man. Sige. So sa permanente, January pa sana i-release na yan. Matik. Automatic yan sa permanente. Mhm. Kundi, pag-abot sa casual, yung inot, January, i-release na yan. Mm. Ang nangyari, garo,
Paano daw, sabi ni Kagawad July Asada, Mm. na nagkaigwa panahon na naputol sa pang-anom na bulan to employment kan mga kaswal. Noho. Garo naging practice na lugod, na diretso na, anom na bulan na ang kontrata kining mga kaswal. Iyo. Kanihagad din da sukang Enero, man tinao, ang rason nan, medyo may punto man sa budget. Mhm. Ang rason ta, baka na yun makasarong taonan, pang sarong taon bagay ni baka pag July dahil na yan magtrabaho, tapos na sa kontrata. Bagay, dahil sinda na yung problema ka na budget ta, mandato man gayo din na talagang pa-uniform man ta nagtrabaho. Roger on lahat. Sabi ni Kagawad July Asada, sige patugot, lawat patugot. Oho. Patugoton mingaya ka. Pero ngaya, pag na-renew sa kontrata, pag January, pag July, Mhm. itao na so clothing allowance para sa bilog na taon. Yan. Oho. Iyan ang punto, yan ang logic, di ba? Oo. Mhm. Sigurado na ngayon sarong taon ang trabaho kanta, ang condition ngaya, ang clothing allowance na 6,000 for 1 year. Mhm. Abo, manindong pagbangaon ngayang 3,000 sana ngayon, tanom na bulan sana, ang nasabi sa ordinansa, 6,000 for 1 year. Iyo nga ni, lay pati iyan, dahil mapitataram na pagbangaon nido, asin kung nuarin sana na empleyo, kung pirang bulan sana, bako? Bro, ang condition man, ang 1 year baga dapat, ang clothing allowance is for 1 year. Yan, oho. Dahil tinawag kang Enero, baka ngayon pag July dahil na yan, Yan. Mm. nagpaturugot, di si malalugod ngayon patugot. Sige. Basta ngayon pag na-renew sa kontrata kami ngayong January, July, itaw na. Yan. Og mo yan. Dahil managkalo, yaon sa bundo. Wala, gusto na dahil dati sa tao. Kaya inuragan si Kagawad July. Linowas na naman kasubago sa other matter. Oho. May Kagawad July. Oho. Pata ngayon last time kong iniingon yan. Oho. Kung ngayon ka, nagharali ako digdi sa mga kaswal dyan na nasa staff ko man. Dahil manggirari nakakuha kang Yun mo clothing allowance. Grabe. Ano mga akong magabunar ka. Mhm. Di baga. Mhm. Dahil masabutan, kaya malamang na baka sa sunod na session, ipaapod na naman ining mga representante kung sisay dyan sa budget office Mhm. na may kapot yan mga papeles. Roger. Sinabi ni Kagawad July Sada na dapat na resikasun ini na pigmamandato ini, pigtatrabaho ini, kaya riba ini sa mga benepisyong nakukuha kan empleyado, Mhm. makuman ini kapritso. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadre Jomar, ano ba yan? Pag mga beneficious na kahaluy, pag sisurugo sa mga empleados, madalion. Ay, nago. 25, lapas alas 4. Diyan man kita kay Ans Nagalero. Ans, what's happening? Good afternoon. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga dagdag niyatong bareta, diit na halat-halat pa pala na kan mga senior citizens at mga tricycle drivers sa syudad kan Legazpi ang dapat na gibuhon bago formalmente o kay opisyal na makuanindaan ayudang itatao kan gobyerno lokal kan Legazpi. Ini matapos na mapag-araman kan DCGB News kay Sanggunian Panlungsod Secretary kan Legazpi, Maria Letisa Benaflor-Bello na sangunyan, ipig-transmit pa pala sa nasanggunian Panlungsod, pasisiring sa City Mayor's Office kay Alcalde Noel Rosal na City Ordinance number 15-0022-2021 o ining pag-alokar kan 30,250,000 pesos kantidad ni na fondo para mandigdi sa financial assistance ninda. Inot ng pinagpaliwanag sa DCGB News ni City Councilor Vince Baltazar III ang Pamayokan Committee on Finance and Appropriations sa Sanggunian Panlungsod kan Legazpi na 18,500 na mga senior citizen na matatawan ni na
magkakanigong ayuda o 1,500 kada saro kung sa ini gagamiton para sa indang pagbakal ning na mga magkakanigong bulong mantang 2,500 man na tricycle drivers ang makikinabang sa 1,000 pesos kantidad para man pambakal sa indang basic needs. Sigun kay Bello, biglalauman kan sanggunian panglusod kan Legazpi na dahilan ngan isa si Alcalde Noel Rosal mismo ang nangenot kan programang ini tulos man na mapirmahan matapos na may transmit iningon niya na daw sa iyang opisina. Iyo ta, ang pag pinost mo baga mo binarete, baday man na automatic na yaon na pagkaagaw sa masunod na oras. May proseso yan. Yes. Sige, halata-laton sa natabi, ha? Roger. Okay, sige. Yung tabi si Pio, ang informasyon, update ka iyan na ayudang iyan gikan sa sanggunian panlungsod kan Legazpi. Ans Galero, DCGP. Salamat, Ans! Sa mga dagdag na istorya, hali dyan sa luwas, ito tabi na mga na makikall man tabi, atensyon kan market administrator kan bakakay, makipahali man kan mga paratiendang sira na nakapadyak dyan sa gilid kan Tinampo, sa barangay 12 asin 13, tamasamo ko ang traffic, magbaranggaan na tayaon mismo sa gilid kan Tinampo mga paratindang sira na nakapadyak. Ang ito na sa gilid sinda kaysa magtahawan, magbabaranggaan ang tabi. Okay, barangay 12 and 13 at tabi, mga paratsyen daning siraan, mga nakapadyak. Yaw na sa tahaw ka na Tinampo. Tigdima sa tuyang Facebook account tabi, sa mga paabot informasyon man. Pabati man da tabi, mama at papa ko si Regina Nate, Santiago Nate sa Manila kan Kamalig Albay. From Manila, Paranaque, sabi ni Isabel Nate. Sabi naman ni Mog, lagan nyo CCTV. Sabi naman ni Leone Ortiz, hello po idol, kumusta po kayo dyan? Okay, tabi, yan sa tuyang mga mensahe man sa chatbox po kan DCGB News Online. Ito na po sandali po lamang. Oras, Pilipinas, alas 4:30 sakto. An oras hatod sa Indokang. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man giraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Maring Toyang, totoo itong nagtatauda ang CSI nin 1,000 sa ma-enroll na grade 11? Ay sus man ini si Perla. Nao dyan ka na baga sa balita. Iyo po tabi, aparte sa 1,000 na tinataoninda sa ma-enroll na grade 11, libre pa dyan ang tuition, miscellaneous fees, ID, as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May 200 pesos pa nga ni Ika kung may mai-refer kang grade 11 na magpa-enroll sa inda. Dakulaon talagang tabang ninda mare, lalo na sa panahon na ini. Yes, tabi mga ka-CSI. Nagtatao pa kaming ayudang 1,000 pesos sa mga mapa-enroll na grade 11. Aparte yan sa libreng tuition, miscellaneous fees, ID as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May kaiba pang lecture video ang samuyang modules for more comprehensive and interactive learning experiences. We have qualified and dedicated teachers guaranteed to cultivate your life skills and nurture your better attitudes. We also have CHED-recognized 4-year degree courses in computer science and BS in information systems. And together with our ladderized 2-year associate in computer technology course, you can have our college courses at 7,500 pesos for a semester
Youngster, which can further be reduced to 6,500 pesos if paid cash. We also give 200 peso referral ayuda for each first-year referred enrollee. You may also apply at SHED for their half and full scholarship for our degree courses or priority courses, and there's 2-5 scholarship. Oh, ano pa po ang pigahalat nindo? Tara na po kamo sa Computer Systems Institute kung saan garantisado ang kalidad kan sa indong edukasyon. For here at CSI, the only thing best is the price. At Computer Systems Institute, opportunities are options at free or negligible price. For details, call 0928-028-0579 or watch our interactive Facebook CSI TV programs or visit our office. Come one and all, let's dream big, get involved, and aim high at CSI. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permita. Wo garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Still tastes better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Matapang ako, matapang tayo, kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Ginebra ako, Ginebra tayo, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman may maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay
madaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dumako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Sa pandemyang ito, napakahalaga ng paggamit at pagbabahagi ng wastong impormasyon. Ang pagkalat ng fake news tungkol sa mga bakuna laban sa COVID-19 ay nagiging dulot ng takot at pagdududa. Dahil dito, patuloy na ipinapaalala sa publiko na ang lahat ng mga bakuna ay mabisa at ligtas na panangga laban sa COVID-19. Ang mga bakuna sa COVID-19 ay dumaan sa masusing pagsisiyasat, pag-aaral at pagsusuri ng mga eksperto. Huwag tayong basta maniwala sa mga haka-haka lamang, bagkus ay kumuha ng mga impormasyon mula sa mga verified sources. Ang taong may tiwala sa agham, makakamit ang kaligtasang inaasam. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move! Sabay lukso! Big shoot! Ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore in big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Iduduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed and Herbal Capsule. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixed and Herbal Capsule. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Likayan ang mga lugar na peligroso sa pagtiris o pagrasay ng daga, asin mga gapo, urog na kan mga minasunod. Lugar na dati nang nagla-landslide, nga aning salog sa pagultanan ng mga bulod na prone sa landslide. Lugar na yaon sa mga pamitisan kan mga matarik na bulod, mga bulod na igwang batak sa taas, asin tinampo na nakaduungaw sa ampas. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. So,
nagakapirang pinagsumitir para ni pala ni Congressman Joey na very laudable man ini. Good news ini po para sa mga nag-aaktibar kung igwaning eleksyon, lalo na sa mga paratukdo. At long last tatabunjing, naipasar na on third reading sa lower house. So, lakdang na pinag-sponsoran ni Congressman Joey na ito baga tatabunjing na nare-receive man na honorarium kan mga Board of Election Inspectors, Board of Election Tellers. So, mga paratukdo na nag-serve pag-eleksyon, na aprobara na dai na ito pagpatawan nin buwis income tax, dai na nin income tax. This would be a big sigh of relief. Kumpara mo sa sakripisyo na ititao man kan mga paratukdo niya to sa ngaran kan kasagradohan kan boto asin kan balota in order to preserve democracy through elections, dahil pangani iyan Kung tutuuson iyan na exemption sa ining income tax, sadit na bagay yan. Pero dakulaon na yan na pagrekonisir kan sakripisyo na ititaon ninda. Maski an sa indang buhay bagangani, ititaya kan mga paratukdo to preserve the sanctity of the ballot and to preserve democracy through elections. Kaya magayunon ini na padrinuhan ni Congressman Joey kan 2nd District of Albay. Pasado na sa third reading. And I am very optimistic enough na pag-abot ka ini dyan sa Senado, madalion ang pagpasar ka ini. Lalong-lalo na tama eleksyon. Kaipuhan man kan mga senador ang suporta kan mga paratukdo. Di ba? Anday magsuporta dyan, tatanda ng kan mga paratukdo. Kaya, let's give thanks, digdi sa kay Congressman Joey. For so long a time, yan na, di ito'y nasa nanganing nakukuanin ng honorarium kumpara sa risk asin peligro na ititaya, hihampang kan mga paratukdo, ang ibangani, nagkakagaradan. Igwaning kikupo ang ballot box tanganing dai maagaw duman sa mga hotly contested areas, mga hotspots na pinagsasabi kan COMELEC. Ititayan sa indang buhay an honorarium di iton. Kaya nanungod sa naman na in our own little way, ining pasar ni Congressman Joey, pag-abot man sa Senado, maipasar man iyan tulos. One way of saying thank you for your sacrifices sa mga paratukdo. Naman pagbuwisan iyan, tabi. Kaya ito na nakapasar na sa lower house on third and final reading. Maagi pa yan po sa Senado. Bagaan an sistema kan sa tuyang pagpapasar nin mga lakdang lower house mo na, komite, plenary, first, second, third reading. Sumitido sa upper house, Senate, kung igwanin maagi man sa referral sa komite, plenary, first, second, third reading, kung igwanin mga dapat na ayuso ng mga kinks, kumbaga, ma-meeting bicameral, both lower and upper house, tanganing maplansa. Pero ako, ang hiling ko kaini, dahil na ni masyadong diferensyan pag-abot sa Senado. So that's one good thing. Ikadua, uya na sa plenaryo naman, pinagdidepensa ni Congressman Joey. So, mga premyo baga na ititao sa mga nanggana sa Olimpiada, kuda mga international sporting events, na gibuho naman na tax-free. Yan. Yung nga ni baga talagang purposedly tutukaron ta ini, hilingon mo. Nanunungod man na dahil na pagbuwisan iyan na mga naggarana baga sa international competition, lalong-lalo na itong mga sa Olympics. Because ikumpara mo yan sa boxing, ikumpara mo yan sa laban na atubang ni Manny Pacquiao, ining mga medalist niya to sa Olympics, sa boxing, iyon mas nagtatao sa tuya ning ondra sa Pilipinas. It's not Manny Pacquiao. Corollary na sana ang pagiging Filipino ni Manny Pacquiao. Pardon sa mga fans ni Manny Pacquiao. I included. I am one of them.
Pero ining laban baga ni Manny Pacquiao is more on personal level. Sa iya yan, sport yan eh. Dahil niya man pinagre-representar ang Pilipinas. Pinagre-representar niya, subuhay niya. Tamala, nagtataraya nga ni sugal baga ang bunjing, ang boxing, bako. Sugal iyan. Bago makawat, igwang unaning hururon, ano ang sistema, pira ang gaganahon, kan winner, pira manan makukuha kan loser. Nagdinegosasyon muna, pera-pera yan. Personal yan. Korolari na sanan pagiging Pilipino. Samantalang ining mga yaon sa Olimpiada, da inintaya bunjing. Pure element of sport, pure essence of sports ang pinagralabanan dyan. Ondra kang nasyon ni pigdadara, bakong ondra kang persona, bakong kwarta. Manny Pacquiao, kwarta, and sa diring ondra niya. Panigunda na sa pagiging Pilipino. Yan. Kaya baga sa Olimpiada, ang pigdalaban, pag-anunsiyar kan mga events, ngaya, Philippines versus Indonesia, Philippines versus Russia. Iyo yan, tabi, because ang pigdadara kan mga atleta tadyan sa Olimpiada is sunasyon kang Pilipinas. Bako subuhay ninda. Buda daining taya bunjing, daining nakahatag na gaganahon mong kwarta. Ang ititaw kan gobyerno is parang rekonisimiento ta dinaramo so ondra kang Pilipinas sa Olimpiada, lalo na kung nanggana ka, kaya may premyo ka. Pero bako itong taya, rekonisimiento ito sa imo. Manny Pacquiao, ang gigana niya, sugal. Sa sugal ito, and saya mapapasiring bunjing, so ondra, so pirak, so kwarta. Na isasabay na sana ang pagiging Pilipino niya. Bako, yan po. Kaya ang sabi ka ba, mas dapat na miraron niya to, mas dapat natawan ng importansya as in accolade, ining so mga naglalaban managan sa Olimpiada. Kaya tama o yan na, dahil naman pagbuwisan iyan ng mga premium yan because tinaya man ninda ang buhay ninda, boxing halimbawa sa Olimpiada, titaya man baga ninda ang buhay ninda dyan. Oh. Yan kaya ako bako sa pagano, ako mas believe digdi sa mga boksyador na Pilipinong naglalaban sa Olimpiada because they are there to fight not for money but for glory kang nasyon Pilipinas. Oh, si Manny Pacquiao nagdudumanta. Igwang taya buda so mga mga division baga sa kwanta. Yung nga ni an ondra mo sa diri na pagduwa na sa pagiging Pilipino. Oh, kaya nga ni sa pag-anunsiyar baga paglaban, Manny Pacquiao, bakong Philippines tolos, Manny Pacquiao. Sugal nga ni ya, nagsusurugal ang kinaban dyan sa boxing. Narog kang kaya yung balikan ta na, so sarong bill na pinagpasaraman ni Congressman Diowi, yun na po yan, ning Hidelin Diaz Law, na yun na iyan tabi na so kuan, so mga gaganahon sa araw ka ng mga sporting events is yan na dahil naman pagbuwisan tabi. Nanunungod sa naman na makuan iyan na matawan man ni nagkakanigong kumbaga kwenta pakonsuelo na sa naman baga in recognition of their efforts to bring glory through sports sa Olimpiada. Tabi, yan ano, kung nagkakapera po yan, ngayon nasa plenaryo tabi, pinagpipresentar ni Congressman Joey answering na bagay, mga news mo na kitang makakapag-uplift kan sa tuyang buot. Wag mo na yung masyadong negatibo na muna ha. Tayo yung kaipuhan ta paminsan man, mabuhayan man kita digdin ni buot sa Pilipinas. Bako na sa ng puro kanudian kaya nadidisganar na kita eh. Ano? Sige, may mga istorya pa kita tatabon, Jing. Hali dyan sa Daraga. Si Renz, ano, bago kita mag bye-bye time, may dagdag man na istorya dyan sa Daraga. Renz, good afternoon. Go ahead na. Yes, sa marina puntabi Sir Pio at din na marina hapon sa mga parantabay sa mga duganyato ng mga bareta sa katapos pasan ng regular na sesyon. Kunya na pagkapon digis ang gunyang bayan Kandarag Albay na kung saan kunya na pagkapon ipinasar ang karagdagan na supplemental budget para sa lokal na gobyerno na maabot sa 8 milyones pesos. Ining no nabitan ng lakdang pinagpasar ni Honorable Carlos Bailon ang Namamayokan Committee on Budget and Appropriation
kung sa inigamiton man sa mga proyekto di sa lokal na gobyerno. Yan na pagkapunta Sir Pio, talagang nanatarantaman na minilkapira pa magkirarin ng mga kansihal, di ang nagsusunod talaga or mahigpit na nagsusunod sa protocol na kung saan talagang tulungan sa ng kagawad ang physicalmente nagatindir di sa regular na sesyon, kung saan sila kagawad Mabeltan, kagawad Bam Magalona, at si kagawad Julius Duranque Riba naman, ang presiding officer na si Vice Mayor Junji Haushan, at sa ibang mga kagawad nagatindir via online bilang pag-iwas naman sa COVID-19 na tingungan ni bulan ng Agosto gamit din ng lingwahe and pure na Tagalog sa pag-deliberasyon o mga nangyayaring deliberasyon di sa laog kan Sangguniang Bayan kan Daragalbay. Supplemental budget yun ay pasara, no? Yes, tabi Sir Pio, 8 million pesos. 8 million pesos intended for Sa mga priority projects tabi Sir Pio di sa LGU. yan, 8 million pesos. Sige. Yan tabi Sir Pio, ang magdagdag na impormasyon di sa luwas sa live di sa nangyari regular na session sa Sangguniang Bayan kan Daragalbay, Renz Luna, DCGB News. Salamat, Renz. Pwede na tatabonjing. Yan. Kasya na, mailalaog na sa mga dapat pang mailaog niya to dyan. Sa pangarang kambilog na puwer sa Giraray, Pading Jim, kumparing Jomar, and Luens, Buda si Renz. Sa Manibela si Henry de Boy Mata. Technical ang sa mo pong Chief Tech Ramir Bonjing Tanay. Newsroom, News Director doon, nakamonitor man si News Manager Mardela. Si Angel sa production. Arven and Richard tandem po sa IT. Ako po si Pio Fernandez. Salamat po sa idong pagantabay. Amang Diyos ang magbantay. Tulos na masunod. News Direct Edwin. Asin si Francia May Boras. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ansay nung kadamay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa.